Militante no simpatizante Partidu Fretilin hanesan tsunami iha kampu futeból Maliana, iha sábadu loron 29 fulan Abríl tinan ne'e, iha munisípiu Bobonaro, postu Maliana. Militante hakonu resin kampu futeból Maliana hodi rona kompromisu polítika husi líder Troika Fretilin nian. Iha kampu komísiu, prezidente Troika Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o ninia orgullozu ba militante no simpatizante Partidu Fretilin nian iha munisípiu Bobonaro tomak ne'ebé kontinua fó fiar Fretilin atu hetan vitória iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Ema balu dehan governu ida Fretilin viabiliza ne'e la halo buat ida. Ha'u la hatán. Tanba saida mak halo tiha ona, imi bele kaer ho liman, bele haree ho matan, bele sente ho fuan. Loos ka lae? Tanba ne'e lia bosok sira liu. Tanba ne'e mós ha'u la hatán. Povu maka haree ho matan, povu maka kaer ho liman, povu maka sente ona ho sira-nia fuan. Ha'u mai ne'e para hateke ba oin. La'ós atu tuba rai, buka atu defende ha'u-nia an ka governu ne'ebé ha'u viabiliza. Iha fatin hanesan, líder Troika ka prezidente Troika Fretilin, Lere Anan Timur, husu ba militante no simpatizante sira atu nafatin fó fiar ba partidu istóriku Fretilin, kaer ukun hodi kumpre kompromisu liberta povu husi kiak ba moris dignu. Tanba úniku Fretilin mak bele alkansa povu nia mehi hodi hetan moris di'ak iha nasaun rasik. Tan ne'e maka ba intelektuais, juventude foin-sa'e. Lalika hanoin, tenke atu ukun agora. Enkuantu imi-nia avó sira sei moris. Saida mak imi tenke halo, matenek-fuan sira, jovens intelektuais sira. Saida mak imi tenke halo? Ezije ba sira. Ba imi-nia futuru. Imi-nia futuru. Tinan lima ida-ne'e imi tenke hadi'a situasaun ne'e para ami aban-bainrua bele fó tutan atu Timor ne'e bele sai naroman, bele sai moris di'ak iha mundu rai-klaran. Iha kampaña sira imi rona, amara sira rona. Partidu balu agora promete, dehan katak kuandu ukun, haruka 50 mil, 50 ribu, dehan 500.000, ba servisu iha li'ur. Sira maka bá duni, ita hela katuas de'it. Hela naran de'it. Loloos, partidu polítiku Fretilin iha devér, obrigasaun. Kuandu ukun, tenke fó servisu ba joven sira, atu bele serví ninia rai, ninia povu. La'ós haruka fali ba li'ur. Haruka ba li'ur di'ak, mas tenke mós ho regras. Ita-nia oan sira ba li'ur tenke ho dignidade. Hela iha imi-nia rai ho dignidade. Labele husik de'it. Husik de'it sira bainhira mak fila ita la hatene. Ó mate maka lori fali lori mai. Tan ne'e maka Fretilin nia polítika mak ida-ne'e. Hanesan dehan katak, ha'u funu ne'e kompromete ona. Programa ne'ebé ke ema ne'ebé partidu ne'ebé mai ko'alia. Programa ida de'it. Tanba povu nia direitu. Se sesta bázika ka uma. Husi Maliana, reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.